Saluton carai kai bonvenon al nia nova episodo. De nove mi registras citiun vocian messagion nocte. Kai hodiaŭ mi simple forgesis filmi min dum la tago, do pro tio mi nur audigos al vi mian vocion. Do mi ne scias ancora kion mi diros dum la medito, sed mi invitas vin rigardi la build combino in kiuin mi faris hodiaŭ por la antaŭ medito kaj ĉefe por la medito mem. Do restu kun ni, vide kaj aŭde, kaj kun meditu kun ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi legos kai meditos kun vi sur el tiro e la traktaĵo Homaranismo versio 1906, pli precise el pagio 335. Ili volus legi la Biblion, Evangelion kai alia in granda in cae cor tranquilliganta in libroin. Sed pro la caractero de tivi libroi ili ne povas tion ci fari sen hipocritezzo. Ili volus partoprenin en iai religiai moroi, ciui de la infana iaroi havas por ili multe da charmo, sed tio ci estus hipocritajo. Per festoi cae aliai exterajoi ili volus enporti quelcan poesian charmon en la vivon de sia infanoi, sed tio ci estus hipocritajo. La homaranismo redonas al ili almena o parte tion cion ili perdis. Carai, mi ne havas multon por diri, mi nur volas rimarchi ciom grade homo in necessas ritoin cae ion por credi. Citiu el tiro jetas alian lumon sur homaranismo, kiel clopodo plenigi truon en necredantoi cae liberpensului. Sed ciu vi pensas che tiu ci truo vere besonas plenumon? Dankon pro via attento. Gis morgau cae ciel ciam, antauen sen fine.